Horvatiyada prezident saylavlarında muhalif ğalebe qazana. Sabıq baş nazir Zoran Milanoviçke saylaycılarnıñ 53 fayızı qol tuttı. Onıñ raqibi Horvatiyanıñ şimdiki prezidenti, Horvatiya demokratik birleşme muafazakâr fırqasınıñ temsilcisi Kolinda Grabar-Kitaroviç 47% qazandı. Saylavlar keçenlerde olıp keçti. Malüm olğanı kibi, Horvatiyada prezident esasen temsiliy vazifeler eda ete. Amma bir de bir namzetniñ ğalebesi memleketniñ esas siyasiy fırqalarından birisine parlament saylavlarından evel qoşma siyasiy sayı bere. Ako je ova moja tijesna Eger maña ğalebe ketirgen bu yaqın, amma adaletli yarış cemaatnıñ keyfini kötergen kibi olsa, men pek çastlım. Da pokažemo da ovaj prijenos vlasti Akimiyetniñ berilüvi medeniy ola bilecegini köstermek isteymiz. Körüşüvler keçirmek kerek, oña yapqanım er şeyni añlatmaq isteyim. Ve akimiyetniñ resmiy berilmesinden evel körüşmege isteyim.